Раҫҫей Геройӗ ячӗпе йӑлана кӗрсе пыракан турнир. Дмитрий Семенов гварди майорне, спорт мастерӗн кандидатне аса илсе, вӑл ҫуралса ӳснӗ Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренькасси ялӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе ӑмӑрту иртрӗ. Ҫак кун Дмитрий Семеновӑн тӑванӗсемшӗн, юлташӗсемпе пӗлӗшӗсемшӗн тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа та асра юлӗ. Салтакӑн тӑван ялӗнче Воля ятпа хастарлӑх шкулӗ уҫӑлчӗ. Сӑмах май, Дима хӑй те вунтӑватӑ ҫултанпа ҫак спорт клубӗн залӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Пирӗн мӗн чул нумай ача спортпа заниматься тӑвать, да? Вот тем более пример пур ку пирӗн герой примерӗ, да? Ҫан чул нумайрах пирӗн вӑйлӑ пулать Шупашкар районӗ, Чӑваш Республики, Россия Федерацийӗ. Ҫавӑнпа та мӗн чул нумайрах соревнованисенче ирттеретпӗр, ҫан чул нумай ачасем спортзалсене кӗрсе пырӗҫ. Пирӗн нумай чаплӑ спортсменсем, хӑйсене кӑтартнисем, вот ҫавӑн пек ачасем ҫине пӑхса тӑрсассӑн чӑнах та савӑнтарать, во-первых, вӗсем пурри, и пирӗн ачасем малалла та хӑйсене спортпа туслаштарса, вӑйлӑ ҫын пулса малалла мӗн ӗмӗтленнисене вӗсем яланах малалла аталантарса пырӗҫ. Пирвайхи хут турнир пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ. Кӑҫалхине пухӑннӑ спортсменсене сумлӑ хӑнасем, Раҫҫей Геройӗн ҫывӑх ҫыннисем саламларӗҫ. Ҫамрӑк кӗрешӳҫӗсене ӑнӑҫупа ҫирӗплӗх суннӑ май спорт вӑл Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентекен шкулта пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинчи спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ертӳҫи Николай Гаврилов та ҫакнашкал клубсем спортсменсене кӑна мар, чи малтан патриотсене, тӑван ҫӗр хӳтӗлевҫисене воспитани панине каларӗ. Раҫҫей паттӑрӗсем ӗмӗрӗпех пирӗн асра юлаҫҫӗ. Вӗсен чысӗ яланах пире малалла ҫутатса утма пулӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене нихҫан та манса каймастпӑр. Ятарлӑ зал пысӑках мар. Ӑна Дмитрий Семеновӑн юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, ял ҫыннисем укҫа пухса шкул котельнӑйӗ пулнӑ ҫуртран тунӑ. Турнира ушкӑнпа тупӑшмалла йӗркеленӗ. Пурне те хӑтлӑ пултӑр тесе кашни командӑна тӑватӑ ҫынна кӗртме сӗннӗ. Кавир ҫине вунвиҫӗ-вунтӑватӑ ҫулти спортсменсем тухрӗҫ. Шупашкар округӗн кӗрешӳҫисем хӑйсен ентешӗ ячӗпе тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерме сӑмах панӑ арҫын ачасем шанӑҫа тӳрре кӑларчӗҫ. Турнира Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Сӗнтӗрвӑрринчен килнӗ тантӑшӗсене хӑйсенчен ирттермерӗҫ. Раҫҫей Геройӗн Дмитрий Семеновӑн кубокне ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин.